Kargom geldi. Tam da düşündüğüm gibi. Çok güzelmiş. Tabii pile çalışıyor. 3 tane küçük pil takacağız. Bakalım nasıl yanacak. Evet, geldik. Pillerimizi aldık. Evde yokmuş, yeniden aldım. İçindeki ağaçlar sadece dışında resim olarak duruyor. Yani içinde bir ağaç figürü falan yok, şuradan gördüğünüz üzere. Yani resmi aldanıp da içinde ağaç var falan zannetmeyin. Ya da bir şey var zannetmeyin. Sadece görsel olarak camında desenler var. İki taraf olarak ama yani çok güzel. Ben çok beğendim.